Tere! Aprillikuu tõi kaasa palju suurepäraseid saavutusi, vahvaid õpilasüritusi ja hulgaliselt erinevaid ettevõtmisi. 1. aprillil alustas meie koolis õppetööd 13 erinevas vanuses põhikooliealist Ukraina õpilast, kes õpivad usinasti eesti keelt, osalevad ainetundides ning võtavad osa huvitegevustest. Õpilaste ja nende vanemate auks heisati lipuväljakul Ukraina, Eesti ja kooli lipud. Südamekuul olid au sees sportlikud väljakutsed nii õpilastele kui õpetajatele. 4. ja 5. klasside õpilased esinesid edukalt jalgpalli osavusfestivalil ja ka koolinoorte meistrivõistlustel lauatennises, kus gümnaasiumi vanuserühmas saavutas esimese koha Märt Kurvits 11. aast ja põhikooli arvestuses teise koha Jan Kenneth Domingas 8. B-klassist. Eesti noorte karikavõistlustel tennises pälvis meistritiitli Andres Kuum 5. A-klassist. Õpetajad osalesid 4 järjestikusel tööpäeval aktiivselt sammulugemise võistlusel. Kokku saadi 800 847 sammu. Liikumise, tervise ja koolispordi teema-aasta raames said õpilased osa Eesti Spordi- ja Olümpiamuuseumi õppeprogrammist, mida korraldas õpetaja Liina Liivsoo. 1.–4. kohti saavutati nutispordifinaalis kui ka matasõprade võistluselt. Saksa keele üleriigilisel olümpiaadil saavutas 1. koha ja hulk eripreemiaid Martin Pagi 12. A-klassist ja 2. koha Tora Stern 12. C-klassist, õpetaja Saale Ariane Kreegi. Bioloogia olümpiaadi piirkonnavoorus saavutas 2. koha Sandra Helena Ritso 6. B-klassist, õpetaja Anneli Lään. Kooliteatrite festivalil saavutas gümnaasiumi vanuserühmas 1. koha ja eripreemiaid meie kooli teatritrupp. Lavastusega ma sooviksin inimeste mõtteid lugeda. Juhendaja Veiko Tubin. Üleriigilisel draamateatri monoloogide võistlusel saavutas 12. C-klassi õpilane Lotta Lisbeth Hirv 3. koha, kes esitas Margareti monoloogi näidendist Kuningas Richard III. Õpilaste muusikakonkursil Tallinna Talent 2022 pälvis laureaadi tiitli 9. A-klassi õpilane Sten-Erik Rooba. Palju-palju õnne edukatele õpilastele ja tänu juhendajatele! Kooli lastekoor, Vocal Spirit, poistekoor ja segakoor esitlesid Estonia kontserdisaalis koos Prantsuse Lütsemi, Inglise Kolledži ja Rapla kooristuudio noortekoori lauljatega kooriliikide kava laulupeo peadirigentide juhatamisel. Esmaesitlus toimus koolide muusikaõpetajatele ja koorijuhtidele. Abiturientidele aga helises viimane koolikell. Vaatame, meenutame toredad hetki. Soovime edukat riigieksamite sooritamist kõikidele gümnaasiumi lõpetajatele. Tänast saadet jääb lõpetama 11. C-klassi meeleolukas ja väga hästi esitatud muusikal Aida. Mis jaoks viin talle ma, kes mulle põras veel, tean teda vaevalt ma ja unustatud peagi ta. Kes nimetu homme on taas mind lummuses seda, kuid ütlesin tal seda vaid, mis isegi taas.